Oga, the money wey we work yesterday, you never give me anything o. You say you go give me something, you never give me anything. Well, I talk am say I go give you something, but I wan ask you question. When you start this work? Oga, e never too tey. Now you just dey catch money follow me. How many children you get for house? I no get. You just dey catch money dey follow me. Eh? This police work don tire you? Oga, e never tire me. You no know say na person me work under before dem hand over this roadblock give me? But at least the person dey give you small money now for upkeep. You no see me, I don black finish. You no dey collect salary? That one na salary. You sef dey collect salary na, oga. No wonder. I say since morning, motor no dey pass here. So na your bad luck, na your bad mind na make motor no pass here. No wahala. Oga, I dey hungry o. Even me too. Hold that money wey dey your hand. I no hold 10 naira o. Hey! Ayé mi, tèmi. Wetin be that? I forgot it. I forgot 100 naira for pocket. Ma use am go chop, abi? Oya na, go buy five biscuit and four pure water. Quick, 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 quick. As e dey hot. Go come, go come, go come. Five biscuit and four pure water. Quick. Or five pure water, anyone wey reach. Abeg, quick o, time no dey. Where I send this guy go now? No, where I send this boy go now? To go message na problem. To come back na problem. Eh? Just comot biscuit and pure water. Na im corporal go like that for where I send am go. No wahala. Better, better motor no dey pass here since dem come say officer with rank. Now they come dey stop motor. What nonsense is this? I don buy. Your matter don tire me o. Your matter don tire me. Na change I dey wait for since o. How many biscuits you buy? I buy six. Officer of the law dey lie, no be five biscuit dey here so. Na six I bin buy, but one fall, na five come follow me come. Take two. Oga, na me suppose chop three na. For wetin? You senior me? You know say wetin dey here? Three star. Me go hold three. Chop, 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 chop. Take one water. Oga, na me suppose drink three water na. Na me dey stand for sun pass. For wetin? Come on, go sit down. Come. Motor never dey pass here since morning. See car, see car dey come, see car dey come. Yahoo boy, Yahoo boy, Yahoo boy, Yahoo boy. Roadblock, roadblock, Yahoo boy, Yahoo boy, Yahoo boy, Yahoo boy, Yahoo boy, Yahoo boy, Yahoo boy. Stop! Hola. Stop! Stop the car! Hey! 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 You dey run? You dey craze? You dey run? You dey craze? You dey run, abi? You dey run? No wahala. Run go. No wahala. That motor nearly kill me now. You dey there? Come for road. You dey craze? E nearly kill me o. I no do am anything o. Wait, you dey craze? No, you dey craze. Why you wan let am kill you? No dey do all those kind thing o. Why, wetin you wan die for? You be Romeo? Guy, you gats be careful o. Na wa o. You sure me say that boy go come back? Na Yahoo boy, na Yahoo boy na. You no wan settle. What nonsense? Ha! Na wa o. Hey! Corporal, wetin be that? Na worm. Corporal, run, na go. Corporal, run, na go. Corporal, run, na go. Corporal, run, na go. Run, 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 run. Corporal, which kind God sound be that one? Shebi they say don settle those boys. Na wetin dey talk o, but this one no be like settlement o. Omo, if you hear AK-32 wey I dey hear for my ear, ka, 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 ka. Oga, Third world, third world war. Where you dey go? Mo dey go house na. I no do roadblock again o, I don tire o. Abeg, give me my biscuit, give me my biscuit, make I dey go. Eh? Give me my biscuit. Which biscuit now? Ah, the one wey I chop remain na. You collect your biscuit now. Shebi na you share am, you give me two, you collect three. Me collect biscuit? Your guy, you don chop everything. I take collect biscuit for your hand just now. I chop only one, I remain two na. Oga, no hold your biscuit. You don chop am before we run. I chop biscuit, but you dey lie for my head. So you don leave my biscuit, corporal. Oga, make I swear for you. Make I swear. How you swear for you? Dey crazy? Make I whip you this thing. Make you swear for me. So you don leave my biscuit. Oga, before we take, in short, na you first run. Before you run, you don chop your biscuit, drink water. Okay, no wahala. If this month finish, eh? If this month as e dey finish so, my two biscuit money and that two pure water wey remain, I go collect am. How you don leave my biscuit? Oga, na you first run. Na woman. No, I will need to dey secure. Which one secure? Watch well, watch well, watch. Shebi na this area I see all these police officers just now. Eh, na this area na. That biscuit? How you go run leave my biscuit because of ordinary armed robber? Is that how you do your things? Oga, na you run o. How you take run? Shebi na you first take off, I come follow you. What do you mean? I no feel like, you no fit tell me say na lie. What do you mean? How you leave my biscuit for there? Ah, officer. Ah, thank God say I see you now. Thank God say I see you now. Good afternoon, sir. Morning, sir. Una welcome, sir. Wetin happen? Abeg, they don thief my car o. Who thief? They don rob my car just now, just now. They don thief my car. Abeg, make una help me. Abeg. Abeg, young man, for Christ sake, if you wan talk to officer of the law, respectful officer like us, you bring your voice down. Okay, no vex, no vex. Abeg, they just rob me now. They thief my car. They collect my car. Abeg. Who thief your car? I no even know the person. I no see the person face. Abeg. They close your eye when they thief the car, you no see him face. I no see the face. Abeg, they just rob my car. Abeg. Which area? Wetin dem dey call am? This number 32 Scorpion Road. Eh? Oga? Huh? No be that Scorpion Road they thief DPO motor last week? Na him na, na that 32 dem thief our DPO car, yes, last week o. Wetin you go do for there? Wetin you go do for Scorpion Road? Who you find go there? Who even send me go there now? They rob una DPO car for there. Ah, they rob am last week o. Abeg, make una help me, abeg. Before the guy go far with the car, abeg. Make una help me, make una come help me trace the car, abeg. Make we do wetin? Make una help me find the car, abeg. Okay. Corporal. Sir. Abeg, how much for your salary that year? Oga, na 13,500 o. Eh? 13,500? Dem dey pay you 13,500, you no let me know. Dem increase your salary. Oga, na wetin dem don dey pay me since na. Only say sometimes they go comot 500. Na since dem don dey pay me, yes sir. Okay. Oga, you see am so, your salary na 13,500. If dem don thief my car na, abeg, make una come help me na. No be salary, abeg. And me like this so, I get 12 children, one wife, one side chick, and even my wife sef, you know, e get belle, and my side chick too, dem get belle. You see am so, none of us ready die for you. Abeg, you go take heart. God wey give that one, he go give you another one. Just go buy another one. You go manage. Mo dey go. God go be with you. Mo dey go. Sorry. Na so una dey do na work? Oga, oga. Come o. Thank you. God bless you. Wetin be that? I don finish with this case now. Na Scorpion Road. The guy just, he almost wound me o. No be this idiot wey nearly kill me na na. Hey! Wey nearly kill me with motor na. Ah ah, ah ah, I recognize this ear. I recognize this ear, na the boy. Oh, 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 oh. Na you wan kill officer of the law? That one, I be dey hurry. I be dey hurry. I be dey go somewhere. Abi? Abeg, make una no vex, abeg. Abi? I be dey hurry. You dey hurry, na make you wan hurry me to grave, abi? No, he wan tell you say you don too live life. Young man, you are under arrest. No, that one don pass na. Young man, I said you are under arrest. Who be that? You. You, you. Na you we dey talk. Me? Yes. Arrest for wetin? For try to murder an officer of the law. Attempting murder. Officer. Sir. I mean, corporal, you never reach officer. Yes, sir. Arrest am. Young man, you are under arrest. You have the right to remain silent because anything you say or do here will be used against you in the court of law. Do you want to move it? Ah, na so na, Oga, na so una dey work for here. You wan run? You wan run? Eh? You wan run? Wait, na so una dey work for here. Now, whip this thing. You wan run? Hey, I catch am. Once you reach our office, you go tell me how we take dey work. Na so una dey work for here. You wan work? You dey craze.